tḍefrem isallen n tmurt, isallen igraɣlanen akked ugzul n wadal, dagi d rfiqna Fatiḥa Arbawi. Azul. Rradyu tis snat. Azul i yakk wid i d-isellen. Gar Lezzayer akked Marikan, lemɛawna tbedd ɣef tlata n lsisan: ccwar aserti, lemɛawna di tdamsa, d lemɛawna di temsal n laman, i yenna Ḥmed Ɛeṭṭaf, aneɣlaf n berra, iḍelli di Washington. Ass-a ara yebdu aseddu s lefɛayel i lqanun-nni i iɛeggnen aḥader, aḥraz ɣef isallen n yemdanen yellan di tsudda d tkubbaniyin yemxalafen n ddewla. Ddewla ur tsemmeḥ ara i tkubbanit ENIEM ad tɛiwen-itt, u tezmer ad truḥ ɣer ccaraka d tkubbanit nniḍen akken ad tuɣal ad tiǧhid, i yenna Ɛli Ɛawn, aneɣlaf n ṣṣenɛa, iḍelli di Tizi Wezzu. Ccedda n Niger, tarbaɛt n la CEDEAO ad tennejmaɛ ass-a di Abuja di Nigeria. Idles, tameɣra n lfeṭṭa n At Yenni ad tebdu ass-a s uttekki n 130 iḥirafiyen ara d-iruḥen si 15 n lwilayat. Ɛelxir yakk wid i d-isellen, ad nezwir s lemxalṭat gar Lezzayer d Marikan. Aneɣlaf n berra Ḥmed Ɛeṭṭaf iḍelli di Washington yemlal-it uneɣlaf n berra n Marikan Antony Blinken. Lemcawrat gar sin ineɣlafen llant-d ɣef lemɛawna gar snat n tmura, lemxalṭat i iteddun ad ǧehdent akter, u lemxalṭat d lemɛawna gar snat n tmura beddent ɣef tlata n lsisan, i yenna uneɣlaf n berra Ḥmed Ɛeṭṭaf. Ad s-d-nsel. هذه العلاقات في Lemxalṭat gar Lezzayer d Marikan reṣṣant ɣef tlata n lsisan. العلاقات الاقتصادية والتعاون في مجال الدفاع والأمن، lemɛawna di tdamsa، تتطور lemɛawna di temsal n laman. مريحة. علاقات تقوم على Lxedma tettili-d i useǧhed n lemɛawna-agi ɣef lsas n tegmat d tdukli. الاستعداد السياسي، وهناك الجانب U lemcawrat ttilint-d gar snat n tmura ɣef temsal yemxalafen. وهناك محادثات، وهناك كذلك Ad nejbed lbal 10 inejmuɛen i d-illan, u lemcawrat yella-d usewseɛ-nsent ar zzmamat igraɣlanen. هذا الجانب من التعاون Gar-asent Libya, Niger, Ṣṣeḥra Umalu d Falasṭin. منها الأزمة في ليبيا، الأزمة في النيجر، منها الأزمة في مالي، قضية الصحراء الغربية، القضية الفلسطينية. U lemxalṭat gar snat tmura teddunt ad ǧehdent akter i temsal n tdamsa, lemcawrat neɣ lemxalṭat gar snat n tmura, Lezzayer d Marikan, sɛant aṭas isenfaren i tent-icerken. U lemcawrat daɣen gar sin ineɣlafen llant-d ɣef temsal yemxalafen, timsal tigraɣlanin, am liḥala di lǧiha n Ssaḥel, tamsalt n Libya, tamsalt n Falasṭin. Ad nsel i Karim Xelfan, d amusnaw i temsal n tsertit, yemmeslay-d i Zahra Buɛebdella. D tirza s wazal-is, ma twaliḍ, yeɛni lewzen d wazal i sɛant snat n tmura di lemxalṭat tigraɣlanin, ama d tamurt n Marikan, ama d tamurt n Lezzayer, akked leqdic-nsent i wakken, yeɛni, ad ssawḍent ar uwenneɛ d ugerrez n lemxalṭat gar snat n tamiwin, akked ugerrez n tegnatin deg umaḍal i la yettidiren tiswiɛin qessiḥen s umata. Labeɛda tignatin i tettidir temnaḍt n Ssaḥel akked liḥala di tmurt n Niger, akked ad yili daɣen, mebla ccek, anamek ad yili usimɣur d usiɣzef n lpartenariat stratégique i icudden snat n tmura. Ass-agi lexmis 10 août, ass-agi ɣer yebdu s wudem unṣib aseddu s lefɛayel n lqanun-nni i iɛeggnen aḥraz, aḥader ɣef isallen i yeɛnan imdanen, isallen yellan di tsudda d tkubbaniyin n ddewla yemxalafen. Saɛid Saɛdu. Sya d asawen s kra isallen neɣ lesrar yeɛnan imdanen ara naf di tkubbaniyin, le privé neɣ n baylek, neɣ ɣer imejjayen, sbiṭarat d tsudda yemxalafen, isallen-agi ad ten-ḥerzen akter ur ten-ssufuɣen ara i wayen nniḍen. D wagi i d iswi n lqanun 18-7 ara iḥettmen f tsudda-agi akken ad ḥerzen akter lesrar yeɛnan imdanen. Ɛebdelḥamid Laṭab d imḍebber di tseqqamut taɣelnawt useḥbiber ɣef isallen yeɛnan medden. La mission-nneɣ, ad nexdem akked les entreprises n ddewla, neɣ le privé, neɣ la fonction libérale, amek ad ḥerzen les données i sɛan. Par exemple, les CV, mi ara faken yis-sen, amek ad ten-sxerben, la destruction. Akken ur ttmenṭaren ara akkagi les CV, ttmenṭaren akkagi deg uberdan. Di tallit-agi tamezwarut, lxedma n tseqqamut-agi ad teɛnu aḥesses d uwelleh n tkubbaniyin d tsudda yemxalafen i wakken ad ḥṣun s lmes'uliya ɣef useḥbiber ɣef isallen-agi. Taseqqamut tesɛa ttawilat i s ara tettɛassa deg unnar ma yella-d utɛeddi ɣef lqanun-agi neɣ ala. ddewla i wakken ad d-ilint lexṭiyat. Ɛebdelḥamid Lateb i tikkelt nniḍen. Asexdem-nneɣ tura teɛna la sensibilisation, l'information, l'accompagnement les entreprises n ddewla, le privé, neɣ la fonction libérale, par mail, s téléphone, neɣ s les rendez-vous ad d-asen ɣur-neɣ. Nekni nezmer ad nẓer s kra les mécanismes i nesɛa, ma yella widak yetɛeddan ɣef lqanun-agi 1807, neɣ s ucetki n yimdanen. Lqanun-agi iɛeggen, donc il a prévu, lexṭiyat s kra les amendes, tezmer daɣen ad taweḍ alamma d lpénal. Ɣer tama n beddu n lqanun-agi, ad yebdu daɣen usexdem n yiwet la plateforme numérique ara yeɛnun aseḥbiber ɣef yisallen-agi ɣef medden. Ddewla tewjed ad tɛiwen lluzinat d tkubaniyin yemxalafen i yesɛan uguren n udrim i wakken ad uɣalent ad ǧehdent, u tewjed ad tɛiwen takubanit ENIEM, u yezmer lḥal lemɛawna-agi ad truḥ ɣer cciraka gar l'ENIEM d tkubanit nniḍen. Igna iḍelli di Tizi Wezzu, aneɣlaf n ṣṣenɛa Ɛli Ɛawen imeslay-d i Wertxi Kiti. الدولة والحكومة ما تخلاش. Ddewla d lḥukuma d lmuḥal ad semḥen di tkubbanit-agi n l'ENIEM. D acu kan, ilaq ad ilin kra n ccuruṭ. Ssaɛt-agi ur d-yettili ara lbiɛ n tkubbanit-agi i le privé. Yezmer lḥal ad tili ccurka ama d tkubbanit taberranit neɣ d yiwet n tkubbanit n le privé n tmurt-nneɣ. Ilaq ad nruḥ ɣer ṣṣenf-agi n ccurka. Deg waya, ilaq ad d-yili tulya n ṛaselmal n tkubbanit-agi. Axaṭer tadrimt i d-tessekcam tkubbanit-agi n l'ENIEM drus-itt maḍi. Takubbanit yecban tagi, i yesɛan ttawilat meqqren, ma d lebɣi ad tili d yiwet n tkubbanit meqqren, s ccerṭ d akken ad ttwaddmen leṛyuy ilaqen, d yiwen n wahil ara yefken afud i leqdic n tkubbanit-agi. Ma d agla, nebɣa ad nemḥu ṭṭalaba n yiwet n tkubbanit, yewwi-d ɣef tkubbanit-agi ad d-tessufeɣ kra, u ad d-tefk lɣella. Il faut que l'entreprise produise. D ussan n usteɛfu, ussan n unebdu, lameɛna aṭas n twaɣiyin i d-yeḍran deg unebdu-ya useggas-agi. D 10 wussan-agi kan imezwura useggas-agi, neɣ waggur-agi n ut, 36 n yimdanen i yemmuten ɣerqen di lebḥer, 20 gar-asen ɣerqen di lecḍuḍ anda ulac lɛessa, i d-xebbren srabes usellek. Arezqi Ayt Ibrahim si srabes usellek, imeslay-d Muḥend Meṣbaḥ. Di ccehr-agi n ut i d-nella, tseǧǧel 20 n yimdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi, wigini deg yimqan i ulac taɛessast, yak d 16 nniḍen deg yimqan i yellan taɛessast. Donc, nessiwel tiɣri i yimdanen bac wakken ad ḥadren aṭas iman-nsen, ma ruḥen ar lecḍuḍ-agi n lebḥer, bac wakken ur ttilin ara wuṭṭunen-agi meqqren aṭas, mačči cwiṭ, tirwiḥin n yimdanen, di lweqt-agi, bac kan nruḥ ɣer lebḥer, ilaq ad nḥader aṭas fell-asen. Ass-a lexmis 10 ut, ass-agi i d ass aneggaru ujerred di tesdawin i wid rebḥen lbak aseggas-agi. Ussan n usteɛfu, ussan n rraḥa, d ussan-agi unebdu, igerdan, tamiwin yemxalafen n tmurt-nneɣ, labeɛda wid yellan di tamiwin n wadda n tmurt, ttruḥun-d akken ad sɛeddin ussan n rraḥa di lecḍuḍ n lebḥer, ttruḥun-d ɣer temdint n Lezzayer, ɣer yimekwan yemxalafen dagi temdint n Lezzayer, gar-asen lǧiha n Sidi Freǧ. Le reportage n Ḥakim Tamani. Dagi di Sidi Freǧ, yiwen umkan deg i sɛeddayen igerdan ussan imuras, d igerdan i d-yusan di lwilayat yemxalafen n tmurt-nneɣ, ubdat tid n wadda. Lḥal yeɛǧeb-iten mačči d kra, imi ufan aṭas n ttawilat umerreḥ d tukksa n lxiq, u ad nsel i kra deg-sen. جينا هنايا في المخيم من ولاية البيض، كلش زين، الماكلة زينة، البحر، يعومونا، يوكلونا. والله أنا من ولاية تقرت، أجواء رائعة وجيدة، كل يوم نتعرف على أماكن أخرى جديدة. كل يوم نتعرف على الأصدقاء، أماكن مختلفة. Leqdic s wazal-is s wacu i ttfaydan s 247 igerdan, u ad nsel i Skudar Ɛebderẓaq, d anemhal n centre imuras Ibnu Badis. عندنا 247 جونا من أربع ولايات، لحد الآن راهم يستمتعوا بكل وسائل الراحة. عندنا خرجت كذلك في الهواء الطلق، زرنا مقام الشهيد، متحف المجاهد، متحف الجيش، كذلك رحنا للمسجد الأعظم، رحنا للصابلات، يعني الأولاد استمتعوا. D ussan n umerreḥ sɛeddayen igerdan di centre imuras Ibnu Badis, d tagnit i wakken ad kksen lxiq u ad issinen imekwan icebḥen n tmurt-nsen. Uɣrib n Izzayriyen daɣen llan wid i d-iruḥen di tallit-agi n unebdu, sɛeddan kra n wussan n usteɛfu di lecḍuḍ n lebḥer, ad nsel kra deg-sen. Bah, وصلنا bien، قاموا بينا bien في الطيارة، كل شيء، كنا bien، الحمد لله. Ouais, c'est la première fois نجيو هنا في ال colonie هادية، وإن شاء الله تكون مليحة. الطيارة كانت مليحة وعجبنا الحال. Je suis content et je pense que les vacances sont bien. Voyage, الحمد لله, ça s'est bien passé. Ça fait très longtemps ما جينا في الجزائر. أنا personnellement ça fait 4 سنين ما جيتش. والحمد لله جينا، تحيا الجزائر. نحب الجزائر، الجزائر بلادي. Bah, ça m'avait manqué, je suis pas venue depuis 11 ans. L'Algérie, c'est le meilleur pays. Ça fait vraiment plaisir, surtout avec une colonie. Ouais, on a été très bien accueillis. Isallen n lberra nniɣ ceddaɣ di Niger, ass-a ɣer lexmis ara d-yili ɣer lejmaɛ nniḍen, lejmaɛ n la CEDEAO, ad d-yili di Abuja, di Nigeria. Sudan, tajmaɛt n leǧnas yedduklen tessuter tuli ɣer iberdan n laman i usufeɣ n yemdanen i d-irewlen si tamiwin anda zaden imenɣan n lebɛda di lǧiha n Xerṭum, i tenna nnayeb n temḍebbert terbaɛt tejmaɛt n leǧnas yedduklen yellan dinna di Sudan, lawan lejmaɛ usxamu n laman iḍelli. Tenna belli ṛṛay-agi yella-d umsefham fell-as di letfaq n Ǧedda i d-yellan ass n 11 magu yaki iɛeddan. Daki ɣer di tmurt-nneɣ di temsal n yidles, tameɣra n lfeṭṭa n At Yanni di tewlt-is tis 17, ass-a n lexmis ara tebdu alamma d 19 ut aki i d-iteddun. 130 iḥirafiyen ara yettekkin di tedwilt-agi ara d-iruḥen si 15 lwilayat n tmurt-nneɣ. U nfak s waddal, la JSK seg yiḍelli n larebɛa i tebda asewjed-ines i useggas anaddal ajdid, asewjed tebda-t-id si Tikjda. U Yusef Blayli, amyurar n terbaɛt taɣelnawt, yestenya iḍelli di terbaɛt Lmuludiya n Lezzayer lmudda n sin iseggasen. D 8 qrib u 12 n ddqayeq. Tanemmirt i Munya Ben Ɛisu d-yellan d lmendad ɣef usuffeɣ n uɣmis wis sin n wass-a. Lḥal n tegnawt akked Yasid.